nutsiat vatna pen khasiathuai mahmah ci mai ni maw. Ahi hang ama a dingah bel hamphatna khat ci mai ni, na thuak lua om lo in ah, ni nih ni thum khawng dam lo in ah hong nusia hi mai in ah. Tuate Nu Cin pen Tawipite i pi hi in ah, amah pen hih i pawlpi ah zong hong lut, tua khit ciang in ah, Tawipi pute ci mai ni maw, Huai Lek i sanggamte, amau pawlpi dang e maw, pawlpi dang hi in ah, Harvest pawlpi ah kipia ahih manin ah, tua khit ciang in ah tuzan hih buaina tengah amau tawh kinai, Harvest tawh kinai zaw ahih manin ah, pastorte khawng na na ko in ah, a kisam tengah na na gel uh ci mai ni maw. In ah ei a dingah zong i pawlpi member hi a, amau a dingah zong mate member khat ah zong na na om ding ci mai ni, a tu a tate hi a pawlpi khat tuak a om ahih manin ah, ahi thei bangin ah uap ding hi hang cih tuni-in hong gen nuam ing. Ngai le, lungdam. Tuni pen I it pan, I it ci se maw. I it hi kei mate. Enon pan maw. Enon pan in ah sang naupangte in ah hun hong la ding in ah tuni tak zong pen cidamna lam tawh an huanna ahi zongin ah a tuamtuam hilhna hong nei ding in ah divine service zong hun hong zang ding a. Hihte pen amau a course ah maw, practical course ci mai ni, tua taka a lettui a sepna a tuamtuamte pen kisam e maw. A tua a dingah zong hong nget hi in ah, zong i tate teng mah hi in ah lungdam taka a kipia hi maw, hun nuam takin ah zangkhawm ding hi hang ci hong gen nuam ing. Kei le tuni nau ap ding Topa i hong piak ahi kha thak Pau Deih Piang, Deih Piang maw, Deih Piang a pa Cing Suan Sang le nu Lian Ngaih Huai, Sia Sang Neute sung pan in ah maw, March kha ni 3 in ah, 2025 in ah hong suak hi. Hehpihna tawh a mai ah hong pai vua leh nau apna nei ni maw. Deih Piang te innkuan maw, Deih Piang te innkuan. Etlawm sa mahmah ing maw. Khat veivei ciang in ah nau ahi zongin ah nau i ap ciang in ah a lamdang mahmah pa pen in ah hong tawi sa e ve maw. Thupi lua. Tua pen ka gen nopna bang om hiam cih leh, zi khawng pai in ah mate, zi khawng pai in ah tua a pasal pen awng ding in ah, a zi pen nau tawh bang khat tawh suaicin tawh a paite pen etlawm het lo e maw. Bang hang hiam cih leh i zite pen thanem zaw hi in ah, a kisam teng pasal in ah hi in ah, zite suakta taka a paisakte bang pen zi itte ve maw. Kei le lungdam hang ei tuni in ah, kei a dingah zong Pasian thupha ka lungdampih diak maw. In ah Deih Piang Topan thupha hong pia in ah tuni in ah Topa mai le Pasian mai ah ap thei ding i hih manin ah lungdam hang. Tapa u pen hi a, Topa a piak maw, amau innkuan a ding in ah tuni in ah kha thak, maitang thak mu thei i hih manin ah lungdam hang. Ta i neih ciangin ah inn ah zong thungetna tawh ki-ap thei a, himah leh biakinn ah i paipih pen Jesu zong kipaipih a. Bek tham lo in ah, hih takah Isaiah 54 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, na tate uh Topa in ah thu hong hilhsak ding a. Maw, tua pen Topa mai le mite mai ah i apna pen tua hi. Topa in ah i tate thu hong hilhsak ciangin ah lampial lo in ah Topa pen mitsuan ding a. Bek tham lo in ah nu le pate i pil ta zong in ah nu le pa le Pasian i pankhop ciangin ah hong picing hi. Tua manin ah Topa khut sungah a ap hi hang cih hong gen nuam ing. Naupangte i nuntakna pen siangtho a, huatna, enna, hehnate om lo in ah, a om leh zong a minute pai a mang lel ci mai ni maw. Tua nuntakna pen Khristian nuntakna, Jesu in ah bang ci hiam cih leh naupangte hih banga a pianzia panin ah maw, i sin ding pen hih bang lungsim neite vantung gam a tung dingte hi ci ve. Heh lo ding hi lo, ahi hangah i hehnate damsak baih ding, itna khahkhia ding mate. In ah i lungsim siangthosak ding, tua pen tuni in ah a thakin ah eite in ah naupangte tung panin ah a pianzia panin ah lesson la ni cih hong gen nuam ing. Pai le nau apna nei ni. Pai le thungetna nei ni maw. Aw halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah Topa hun pha, hun kilawm tak mai nangman nong pia a, tuni Sabbath ni zingsang in ah Topa, tang deih piang tuni in ah Topa Pasian na mai-ah hong kilang. Topa Pasian, nu le pate in ah nangma mai le Topa Pasian mite mai-ah hong paikhiatpih in ah, tuni in ah Topa nangma khut sung ap hi ung. Na tanote hong paipih un, thu ka hilh ding a, amaute i nuntakna daihna lianpi om ding hi, ci-a na kammalte tuni in ah ka muang uh hi. A nu, a pa, sangneu le ngaihpite i hilhna in ah Topa Pasian aw, kicing lo ding a, Topa nangmah tawh pangkhawm in ah, nangmah tawh a pankhop uh ciang ah, hih deih piang in ah Topa lampial het lo in ah Topa nangmah mitsuan in ah picing ding ahih manin ah Topa nangmah i huhna le nangmah i lamlahnate kha kisam uh hi. Topa nangmah Kha Siangtho in ompih in, a innkuan sungah Topa nangman makaih a, tuni in ah Topa deih piang in ah Topa Pasian, a nu le a pate ki-itna a khangsak tano hong suaksak ta in. Topa aw, hih tano deih piang in a nu le a pate nangma tungah lungdam thu a kohna bulpi uh suak a, cidam in pilcim in ah Topa Pasian, a innkuan uh mailam hun a lametna uh a hingsak leh Topa, aw, a lungnuamsak tapa nangman hong suaksak in. Beh le phung a khai leh Topa, amah khit ciangah hong piang ding a naute a dingin ah etteh huai upi pen hong suaksak ta in. Na Kha Siangtho in ompih in, nangman makaih a, hih leitung khemna le ze-etna tampi kal lakah Topa nangman hong kepsak in ah, taklam veilam pial lo in ah nangma mitsuan in ah Topa a kalsuan na tano deih piang hong suaksak in. Na minthanna in ah na tapa nangman hong zatsak in, na Kha Siangtho in hong makaihsak in. Jesu min tawh nangma khut kawm hun hoih suk kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Na minam nang neihsak siapa tung hi ta leh, thuzaksakna kician tak nang neihsak ahi pa sangneu tungah lungdam hang. Amaute hong gente zong a ciamteh, a telkim ding le a ciamteh thei dingin ah hong lamen ing. Tu-in ah tu zingsang Sabbath School hunte a manlam hisak nuam ahih manin ah mai hun sepna hong nei ning. Mai ciangin ah chairman sepsak dingin ah Nu Mamang. Mission News genna hong neihsak dingin ah Pa Neu Khup. Group song sakna hong neihsak dingin ah Lian Nem Boih le a pawlte. Lesson makaihsak dingin ah Elder Sia Cin Ngaih. Ci bai kiseh hi ni in ah, kisehna bangin ah cidam takin ah a zang thei ding bek Pasian thupha hong pia hen la, a zenzen in ah hih theih lohna i nei a le makaite tungah a hun lapin ah i kizaksak ding cih theihsa banah kitheisak nuam hang. In ah, tu-in ah Sabbath School hun tua teng hi in cin ah, tua mai in ah lungdam kong ko nop ah, Sabbath School te nuamtak i zih theihna dingin ah hun laptak hong pai pawlpi mi ahi zong, kuamah peuh ahi zongin ah, biakinnte lawm theihna dingin ah hong puahsak siamah Zo Ngekte ahi zongin ah music tawh panmun laksakna vekpi khempeuh tungah Sabbath School min tawh lungdamna hong ko nuam ung. Tu-in ah tua teng hi in teh, i hunte a banin ah a zom to hi ni.